Дзӕуджыхъӕуы ахицӕн сты робототехникӕйы ерыстӕ. Республикон ӕркаст сарӕзта фӕсивӕдон инновацион сфӕлдыстады центр FabLab. Скъоладзаутӕ ерыстӕм бацӕттӕ кодтой сӕ куыстытӕ. 100 сывӕллоны сарӕзтой ӕртӕ хуызы роботтӕ. Конкурс арӕзт ӕрцыди ӕртӕ номинацийӕ – шорт-трек, робот голладжы ӕмӕ сумойы. Шорт-трекы робот хъуамӕ лӕвӕрд рӕстӕгмӕ ӕрзылдаид алкӕмӕй тагъддӕр. Сумойы хъуамӕ иу робот иннӕуыл фӕтых уыдаид ӕмӕ йӕ аппӕрстаид хаххӕй. Робот голладжы разынд се ппӕтӕй зындӕр. Ацы конкурсы скъоладзаутӕ цавӕр роботтӕ араздзысты, уый базыдтой ерысты бон. Уымӕй уӕлдай ма сӕ хъуыдис сӕрмагонд программӕмӕ гӕсгӕ ӕрӕмбырд кӕнын, цӕмӕй лӕвӕрд рӕстӕгмӕ бӕлвырд змӕлд кӕной. Алы номинацийы дӕр равзӕрстой уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ сын радтой лӕвӕрттӕ. Ацы робот бацӕттӕ кодтон шорт-трекмӕ, ирон ӕвзагмӕ ратӕлмацгӕнгӕйӕ у хаххӕй аппарын. Адон сты рухсы датчиктӕ, цӕмӕй робот ерысы рӕстӕг фӕрсмӕ ма ацӕуа ӕмӕ ма асӕтта, уый тыххӕй.